Ya, selamat pagi, ketemu dengan kami King Yomat YS, YouTuber spesialis pembahas soal matematika dan sejenisnya. Kita lanjut pembahasan soal CPNS P3K. Tipe soalnya adalah tes intelijensia umum atau TIU SKD ya. Soal kemampuan dasar baik itu CPNS, ASN maupun P3K. Ya, soal nomor 21, semua pelajar memakai sepatu hitam. Beberapa yang hadir di sekolah tidak memakai sepatu hitam. Berdasarkan dua pernyataan di atas, simpulan yang paling tepat adalah bagian A, beberapa yang hadir di sekolah bukan pelajar. Bagian B, beberapa yang hadir di sekolah memakai sepatu hitam. Bagian C, beberapa yang memakai sepatu hitam bukan pelajar. Dan bagian D, semua pelajar tidak memakai sepatu hitam. Mari kita jawab dalam 10 detik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iya, jawaban Anda betul. Mari kita analisis pernyataan-pernyataan tersebut satu persatu. Yang pertama, semua pelajar memakai sepatu hitam. Ini berarti setiap pelajar tanpa terkecuali memakai sepatu hitam. Nomor 2, beberapa yang hadir di sekolah tidak memakai sepatu hitam. Ini berarti ada sebagian dari mereka yang hadir di sekolah tidak memakai sepatu hitam. Untuk menemukan simpulan yang paling tepat, kita harus menggabungkan kedua pernyataan tersebut. Dari pernyataan pertama, kita tahu bahwa semua pelajar memakai sepatu hitam. Dari pernyataan kedua, kita tahu bahwa ada beberapa orang di sekolah yang tidak memakai sepatu hitam. Berdasarkan dua pernyataan ini, dapat disimpulkan bahwa beberapa orang yang tidak memakai sepatu hitam tersebut bukanlah pelajar, karena semua pelajar pasti memakai sepatu hitam. Maka simpulan yang paling tepat adalah A, beberapa yang hadir di sekolah bukan pelajar. Cakep. Kita berpindah soal nomor 22 ya. Ini adalah hubungan sebab akibat. Rokok titik 2 batuk sama dengan, apakah A, sambal titik 2 asma, bagian B, sambal titik 2 pedas, bagian C, sambal titik 2 diare, bagian D, sambal titik 2 sesak. Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oke, jawaban Anda sangat betul. Perbandingan rokok banding batuk menunjukkan hubungan sebab akibat, di mana merokok bisa menyebabkan batuk. Untuk menemukan analogi yang tepat dengan sambal, kita harus mencari pasangan kata di mana sambal sebagai penyebab menghasilkan suatu efek atau akibat. Pilihan yang sesuai adalah bagian B ya, sambal mengakibatkan pedas. Cakep. Ini karena sambal menyebabkan rasa pedas seperti rokok yang menyebabkan batuk. Cakep sekali. Ya, sekarang kita berpindah ke soal nomor 23. Tapi jangan lupa tekan tombol like, subscribe, post, and share, nyalakan tanda loncengnya agar setiap video baru yang kami upload Anda duluan yang tahu. Sinonimi atau persamaan kata dari postulat adalah titik-titik. Bagian A, teori, B, wacana, C, rumus, D, konspirasi, bagian D, E, dalil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iya, jawaban Anda sangat tepat. Sinonim dari postulat adalah dalil. Dan postulat dan dalil keduanya merujuk pada pernyataan yang diterima sebagai kebenaran tanpa pembuktian dalam konteks tertentu. Sering digunakan dalam matematika dan logika. Jadi jawabannya adalah E, dalil. Ya. Terima kasih. Sekarang kita berpindah ke soal nomor 24. Taksa sama dengan, jadi ini masih sinonim kata. A, singularitas, B, paradigma, C, kompeten, D, enigma,
dan E. alienasi. Ya, kita minum dulu ya. Taksa sama dengan ini juga merupakan sinonim taksa adalah. Kita jawab. Taksa berarti ambigu atau memiliki makna ganda. Dari pilihan yang diberikan, sinonim yang paling mendekati adalah enigma, yang berarti sesuatu yang membingungkan atau misterius. Cakep. Jadi jawabannya adalah D. Enigma. Wih, mantap sekali. Jawaban Anda betul. Ya, kita berpindah soal nomor 25. Cuak sama dengan titik-titik atau persamaan kata dari cuak atau sinonim kata dari cuak adalah apa? Bagian A supel, B peduli, C gentar, D bual, E gemetar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Betul, jawaban Anda sangat tepat ya. Sinonim dari cuak adalah cuak dalam bahasa Indonesia berarti takut atau gentar. Jadi jawabannya adalah bagian C, gentar. Ya, kita lanjut ke soal nomor 26, tes inteligensia umum atau TIU. Pacak sama dengan bagian A cakap, B poros, C humanis, bagian D tegak, dan E lincah. Jadi sinonim dari kata pacak sama dengan, silakan dijawab. 10, 9, 8. Iya, jawaban Anda sangat betul. Pacak dalam bahasa Indonesia memiliki makna cakap, pandai, atau mampu. Jadi jawabannya adalah bagian A, cakap. Terima kasih. Jangan lupa dukung dengan cara menekan tombol like, subscribe, post, and share. Nyalakan tanda loncengnya agar setiap video baru yang kami upload Anda duluan tahu. Terima kasih. Kita berpindah ke soal nomor 27. Ini sudah pertemuan 3 ya. Hari ini saya tulis P3. Oke. Nomor 27. Gendom sama dengan bagian A hak asasi, bagian B hak milik, bagian C hak bicara, bagian D hak jual, bagian E hak beli. Silakan dijawab 10 detik. Iya, jawaban Anda sangat betul. Mari kita bahas. Eigendom adalah kata dalam bahasa Belanda yang berarti hak milik. Jadi jawabannya adalah bagian B, hak milik. Terima kasih, mantap sekali. Sekarang kita berpindah ke soal nomor 28 ya. Masih tes inteligensi umum ya, TIU. Anggara lawan kata dari, ini adalah materi dari lawan kata atau bisa dijuluki dengan antonim. Ini tandanya lawan kata ini ya, cross atau tanda silang. Lawan kata dari anggara adalah bagian A buas, B murka, C sabar, D patuh, E jinak. Nah, silakan jawab 10 detik. Iya, jawaban Anda sangat betul. Terima kasih sudah menjawab ya. Anggara berasal dari kata angkara yang berarti amarah atau murka. Kebalikan dari angkara adalah sifat yang tenang atau tidak marah, yaitu sabar. Jadi jawabannya adalah bagian C, sabar.
Cakep ya. Terima kasih sudah menjawab. Selanjutnya kita berpindah ke soal nomor 29. Lawan kata dari rival adalah titik-titik. Ini lawan kata ya. Lawan kata atau antonim dari kata rival adalah A tua, B terang, C lawan, D handai, E jelas. Silakan jawab 10 detik. Ya, jawaban Anda sangat tepat. Kebalikan dari rival adalah teman atau sekutu. Dari pilihan yang diberikan, yang paling mendekati adalah handai, yang berarti teman atau sahabat. Jadi jawabannya adalah D, handai. Cakep ya. Terima kasih. Like, subscribe ya. Tekan tombol like-nya. Sekarang kita berpindah ke soal nomor 30. Tes intelijensi umum TIU, soal pembahasan CPNS P3K. Absen lawan kata dari, ini sama dengan lawan kata atau disebut juga dengan antonim. Dari kata absen adalah A cuti, B hilang, C pulang, D nihil, E hadir. Silakan dijawab. Ya, jawaban Anda betul. Kebalikan dari absen adalah hadir. Jadi jawabannya adalah E, hadir. Mantap sekali. Ya, itu 10 nomor cukup untuk hari ini ya. Tips menghadapi soal TIU. Yang pertama, latihan soal. Banyak berlatih dengan soal-soal TIU untuk membiasakan diri dengan berbagai tipe soal. Nomor 2, manajemen waktu. Perhatikan waktu yang tersedia dan jangan terlalu lama pada satu soal. 3. Pemahaman konsep. Pastikan Anda memahami konsep dasar matematika, logika, dan kemampuan verbal. Nomor 4. Baca soal dengan teliti. Baca soal dengan teliti untuk menghindari kesalahan karena salah memahami pertanyaan. Dengan sering berlatih dan memahami pembahasan soal-soal TIU, Anda akan lebih siap menghadapi ujian CPNS atau P3K atau ASN. Semoga berhasil. Dan ada kata-kata yang bagus untuk kita semua. Menyukai apa yang Anda lakukan, Anda akan sukses. Cakep. Yang kedua, kebahagiaan tidak datang dari apa yang Anda dapatkan, tetapi dari apa yang Anda berikan. Mantap. Dan yang ketiga, jangan menyerah pada kegagalan. Gunakanlah sebagai inspirasi untuk terus maju. Cakep ya. Semoga bermanfaat. Positive thinking. Salam sukses selalu untuk kita semua. Like, subscribe, post, promote, share, komentar yang baik. Mari menabur benih kebahagiaan setiap saat. Yomat 081356174015. Salam sukses selalu untuk kita semua. Amin. Dan jika ada pertanyaan, saran, dan kritik, silakan hubungi nomor kami Yomat 0813561744. Atau mau belajar secara online bisa juga hubungi kami ya, spesialis soal-soal dan pembahasan matematika dan sejenisnya. Sampai jumpa lagi di video-video baru kami selanjutnya. Dukung terus channel kami agar lebih berkembang dan bisa menjadi berkat, bermanfaat bagi diri dan sesamanya. Jika Anda merasa bersyukur kalau ketemu dengan channel ini, jangan lupa share ke teman-teman Anda. Semoga bisa lulus ya. Terima kasih dan selamat sore.